damay sa adaya na inna nasirpa anap ikagayan lugar dagiti nalapsa singin akali na itampo ipingping na nang kayawadagos adag ito'y naalikutek arik na ngarudin datong ko nasinaw nga ayat inaklong na mer no ito'y numumarigriga taksakadi agsarday inakinarapa apngem ika nagbalin at tubig naranya gabigat awi sa kapo nagiti kadaratay iti Honolulu, Hawaii kaniti Sibukal ng Hawaii ito no Pebrero 15, 2025 sa Jai Filipino Community Center Waipaho dan tumaangay nga King and Queen of Hearts Ball 2025 tapos sa Jayapo katwak ni agayan mga Joel Tolentino. For tickets please call Ligwa at 828-978-5722. Nupay na bayagin day di apanawen impatayam na sa miwen at napay lang umaw-awe kat nupay adan sa bali anang kalbit titikwerdas dito'y puso ayat ko kenkwana intumanasanas piman payday di ayat may sublik lakuma uray pa'y biyag timagsat imawanen na pukawen dintun may sublik tangamin ket narupsi narasi nagati day di akari saan na nasudi narasi nagati day di akari saan na nasudi see you there.